Alauna kasabagong hapon, nasa evacuation center na sa Buyuan Elementary School sa Buyuan, Legazpi City ang pamilya Alpiche. Nakagirilid naman maginan sa indang mga binitbit na gamit para sa nagkapirang aldaw na pagtinirninda sa eskwelahan huli sa humakan bagyong Pepito. Sigun kay Nanay Alma, maray na nagsusunod sa mga nanunungdan kaysa magbasol sa hudyan. Kaya kan hinagadaakan sa indang punong barangay na kaipuhan nindang mag-ebakwar. Dai na siya nagduwa-duwa pa hulita para man ini sa kaligtasan niya asin kantulo niyang aki. Kasi po, yung ano namin, yung area po namin is dinadaanan talaga siya ng tubig. Tapos, siyempre, dapat ay pa nag-uuran, nag-iino ta kami digdiyo ta, napalista, buda. So may malaugang kaming matik na maurana, madigdi na kami. Tsaka yung bahay namin, hindi masyadong maayos. Kaya nag-evacuate kami. Sigun kay punong barangay Ronaldo Minya kan barangay Buyuan, makalihisan sa indang pre-disaster risk assessment meeting kasuod makaiba sinda alkalde Alfredo Garbin Jr. Tulos niyang pigpautob ang napagkasurundoan sa pagtiripon na magkaigwanin preemptive evacuation ngunya na aldaw, urog na sa barangay niya na delikado sa lahar flow. Inot niyang pigprioridad na maiibakwar ang mga may pisikal na kaninan, may mga sadit na aki, gurang, asin may mga espesyal na pangangaipo. Yung lahar flow, ito yung lagi naming minomonitor. Ito kasi yung pinaka-danger talaga sa aming barangay. But then, inutusan na namin at kaninang umaga, pinuntahan namin ng aking kagawad ng peace and order na inspection yung mga gali. So, may nakita tayo ng mga volcanic materials sa gitna ng gali. So, I requested Sunwest Corporation na tulungan tayo para maalis yung mga volcanic materials sa gali. Kasi pag mayroong mga volcanic materials sa gali, yun ang magkukause ng lahar flow dito sa amin kasi hindi na tutuloy-tuloy ang flood, yung tubig. So, mabutit naayos naman at nagkaroon na ng clearing operation kaninang umaga at natulungan tayo. Siring sa barangay Buyuan, nagkaigomanin preemptive evacuation sa barangay San Roque, Lamba, asin iba pang pagtaraid barangay. Bilang parte man kan preparedness action asin mapreventaran ang pagbabaha, hinagad man ni Alkalde Garbin sa opisina ni Engineer Clemento Ibo na magkondusir ni declogging asin pagputol sa mga sanganin kahoy, harani sa mga linya nin kuryente asin iba pang mitigation process. Nagkaigwa naman in paghakot ang mga traka Legazpi City Engineering Office sa mga nakatambak na basura sa mga material recovery facility asin pigdarara sa sanitary landfill para maibitaran ang pagkalat kan mga iniin kaso manrapado ang bagyong Pepito. Mientras tanto, naka-full alert status naman ang Legazpi City Public Office para sa bagyong Pepito, susug naman sa kasuguan kan bagong alkalde. Kasumpay kaini, preparado naman ang family food packs na ipapanao para sa mga maaapektaran na pamilya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.